Bapak Ibu yang berbahagia, kalau selama ini sudah menjadi suatu kebiasaan, ketika di sesi akhir nanti akan ada tari kreasi dan lain sebagainya, mengingat di sini kedua pasangan pengantin baru dan keluarga besar ini berasal dari Meranjat Ogan Ilir, maka tentunya mereka juga akan menampilkan budaya adat dari Meranjat, yaitu drama dan komedi yang akan ditampilkan oleh Studio 7. Dan ini akan memperkenalkan, ya, memperkenalkan budaya dari Meranjat. Di siko lah kalau nak nampilkan. Bener ya, Pak, ya? Di siko, Pak, ya? Iya. Kami persilakan kepada tim dari Studio 7. Beri tepuk tangan dulu yang gemuruh. Iya. Ini penonton. Tamu undangan lucu sekali. Oke. Nah, luar biasa. Salam jumpa kembali bersama Studio 7 Meranjat untuk memeriahkan resepsi pernikahan EN dan Dia. Kami hadir kembali mempersembahkan kelakar Meranjat. Dan tanpa berlama-lama, kita sambut pemain sketsa hari ini. Bang Arif, Mak Ro, Mak Eni, Dika, dan Pari. Mak, jam 3 lelang HP ku, Mak. Aku lah malak. Ya cacam, Nak. Umak ikon tak naruh duitnyo. Kele lah bak mu ikon ah. Lah tigo kali rayo, belum lah bekirim-kirim. Mak mano umak tak pening. Ya tanggung jawab kamu, Mak. Asa anak belanjo, kamu jadinyo. Kalu urusan bak bukan urusan aku, Mak. Ai, kau iko, ado ku kekek lagi. Umak ikon tak naruh duit. Kau nak nguling melintang kau marakela. Masih tak naruh tulah duitnyo. Duh, ngapo kau bawa melintang bae tu, Jang? Di kamar di melintang. Mak, aku minta HP baru pacak putus dengan linyanganku, Mak. Tak ado kamu sayang aku. Ah, alangkah bengak kau iko, Jang, oleh HP. Linyanganmu tu ngajak putus. Ai, banyak betino lain, Jang. Mengaku, Mak. Kamu jugo bengak, Mak. Nah, kau iko tak ereng-ereng, eh. Ngomong bak itu kurang ajar nian kau, eh. Payo, Mak. Kapan kamu nak belikan aku TV? Alangkah saro aku nak nonton film India, Mak. Duh, kau iko Tika. Banyak kelap kendakmu iko. TV tu lah sudah umak pesankan di Mamen online tu. Tunggu be, mun tak ado sehari iko kelak nicok datang. Kamu iko cak pintar lah belanjo online. Pacak tak ado kamu tu mesannyo. Kagi salah pulo cak kemari. Kau jangan nak ngino umak. Umak pecak baikan umak gaul. Dijamin datang, kagi. Bak mano nian cobo kamu mesan TV tu, Mak? Aku curiga, kagi salah aplikasinyo. Umak tu meli tanpa aplikasi. Umak langsung meli di mamang online tu. Uji umak, eh, nama online. Aku nak meli TV rego 2 juta. Aku nak nonton Shah Rukh Khan. Nah. Nah, pakam bak itu, Mak. Sudah nonton India, aku nak nonton Korea pulo, Mak. Basing kau, Nak. Mun TV-nyo lah datang, tonton lah galo. Oi, kakak baju batik coklat, payo kito belinjangan. Adek elok nunggu di siko, bawa adek ke penghulu. Oi, Caca, malangkah kanji umakku iko. Duh, mano anakku tadi? Nah, alangkah bucu rumah Mak Ro iko dah. Mano panas tak jamak. Nah, ado pengantin kah? Betanyo dulu bae dah. Pengantin, aku nak betanyo. Aku nak ngantarkan televisi ko ke rumah Mak Ro. Ujinyo rumahnyo di Gang Kencana. Oh, rumah Mak Ro tu agak jauh sebenernyo, Kak. Cuma kamu dari siko maju sekitar 100 meter. Sudah tu ado gang warna biru. Nah, Bukan gang iko rumah Mak Rob tu. Maju lagi cak 10 langkah. Kagi ado urang jual pempek. Nah, pas lah di parak urang jual pempek, kamu mundur lagi ke belakang sekitar 100 meter. Kalau ado gang warna biru, di situlah rumah Mak Rob. Oh, namonyo tu tekelewat aku ni. Namonyo rumah Mak Rob tu di gang biru tadi. Oi dah. Alangkah kurang ajar kau iko, Jang. Nah, nak miankan aku kau iko, eh. Oh, bedepak lagi. Nah, kebetulan betemu kamu, Kak. Ado tak ado pesan HP atas namo Pani? Eh, coba kagek, ku cek dulu, eh. HP cak dak naruh. Kapan kau mesannyo? Nah, kau iko, Jang, eh. Tadi tak belike di umak HP. Iko bak lah mesan sorang pulo, kau iko. Aku pengen nian, Mak, HP baru, Mak. Kamu iko belum belikan. Kagek dulu. Pertanyaan tadi belum aku jawab. Kapan kau mesannyo? Itu, Kak. Anu, Kak. HP-nyo tu belum pesan. Baru nak direncanoke bae. Nah, dek, kau iko bengak jugo namonyo, eh. Nih, kau, eh, ngatoke anakku bengak, eh. Nah, iko tukang paket, Mak. Kalu be ado paket kamu tu. Iyo, Nak, umak nanyo dulu, eh. Dek tukang paket, ado pesananku, TV atas namo Murah Iro, aduhai cantik sekali, digeor sedikit, ping. Nak Mak, eh, Mak, besabaran dikit, cak kanji lah kamu iko. Oi, dari tadi, Bu, aku cari rumah kamu iko, tak betemu-temu. Iko televisinyo, eh. Ukuran 21 in, kurangnyo 3 in. Besar ape, Kak? Coba kurang dulu dari kalkulatormu tu. 21 inci dikurang 3 inci. 19 inci, Mak. Benar lah berarti, Mak, itu tu tak salah lagi pesanan kamu. Nah, iko, kito serah terimo dulu, Bu, ya. Duitnyo lah lunas. Iko televisinyo. Tak cak bae itu, Mamang Online. Aku mesan TV, bukan televisi. Mun TV jelas ado gambarnyo. Ya samo bae, Bu. Televisi jugo ado gambarnyo. Sudah tu artinyo samo, Bu. Kau jangan nak ngolehkan, eh. Aku lah tuo dari kau. Kalu TV ya TV, bukan televisi. Ngerti lah doh. Ya Allah, Bu, televisi tu disingkat bae jadi TV. Ado gambarnyo, Bu. Tak usah sok pintar kau. Bawa balik. Kau nak nipu aku. TV ya TV, bukan televisi. Oi, Bu, sarung nian ngomong kamu iko. Ya sudah, iko ku bawa balik, eh. Tak usah lagi mesan aku. Balik sana kau. Jangan aku. Tika, umak hebat, eh. Urang itu nak nipu aku. Ujinyo dio pintar lah. Dah, basing kamu lah, Mak, dah. Oh, Yuk Ro. Televisi tu singkatan TV lah. Samo bae, cak handphone disingkat HP. Nah, jero-jero lah kamu tu, Mak, ye. Galak kepintaran gino. Oh, tak sepiro aku. TV lah nganti namo televisi. Dak kurir, siko TV-nyo. Dah, Bik, beri je lah kamu. Pesan lah di tempat lain. Aku tak ado benar ngantar yang kamu lagi. Hah? Balik, balik. Tamu undangan yang berbahagia, Studio 7 Meranjat akan kembali dengan penampilan drama di akhir acara. Tetap di sini, di resepsi pernikahan EN dan Dia. Studio 7 Meranjat. Baik, kita foto bersama dulu. Iya, tak sepiro aku ya. Orang Meranjat, orang Meranjat pacak galo ruponyo, masak pinter orang Meranjat iko. Befoto, tak befoto tak balik lah. Silakan Bapak Ibu. Iya. Seperti menonton ini ya. Pagelaran yang luar biasa tuh, penontonnya balik lagi ke belakang. Bapak Ibu jangan dulu berikut kiri kanan ya, masih ada satu lagi sesi ya, drama. Baik, kita foto bersama.